Кыһыҥҥы киэһэ буолла, өрөбүл күн киэһэ 7 чаас үрдэл биэри эһиэхэ Тэтим Саха радиотын уонна күөх экранынан тэҥинэр тахсар. Үтүө киэһэннэн бука барыгытыгар. Бүгүн сэтинньи ый түмүктүүр күнэ. Сарсыҥҥыттан ахсынньы ый маҥнайгы күнүгэр үктэниэхпит, отто бүгүн туох күнэ диирэй буоллаххытына, бүгүн Россия үрдүнэн Күн күбэй ийэлэрбит күннэрэ. Онон оттон ийэлэргитин бүгүн хайаан даҕаны эҕэрдэлээҥ, сыллаан ылыҥ, уураан ылыҥ, күүскэ-күүскэ кууһуҥ уонна ийээ, мин эйигин таптыыбын диэн сылаас истиҥ тылларга билиниҥ. Ону тэҥэ Саха сиригэр бүгүн хомус күнэ. Онтон дьаһассын ахсынньы ыйга үктэнэр эбит буоллахпытына, Кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн проект чэрчитинэн дьэ болуоссаттарбытыгар наһаа үчүгэйдик харыйаларбыт дьэ уоттара сандаарыахтара турдаҕа. Онон дьэ кыра-кыралаан саҥа дьылбытыгар чугаһаатар чугаһаан эрэбит. Тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ буолуоҕа. Бу өрөбүлгэ дьэ ханнык ырыалар киирбиттэр эбиттэрий, ону билиэхпит. Билигин бастакы материалтан дьэ кимиэхэ ыҥырыы суругу туттарбыттарын көрүөххэ. Здравствуйте. Чара бу. Э, маны биэрээри гитти. Эни биэрээри бе. Эҕэрдэлиибин үрдүк кирбиккинэ. Жада, ханна кэлэн киирбитин диэн хайду? Чэ доҕоттоор, үрдэлгэ кирдим, оннотон наһаа үөрдүм. Кыттыбатаҕым да ыраатта үрдэлгэ. Маннык отон 2 тыһыынча бүтэһигин 18-ка да 19-ка да кыттыбытым. Сөп уонна ол кэнниттэн олох статуэткалар иппин. Оннотон НВК көрдөрөр компанияҕа махталбын тиэрдэбин, оннотон истээччилэрбэр буллаҕа диэн. Оннотон кэргэммэр диэн ырыам авторыгар Владимир Владимирович Литвиновка мен ханарбын. Уонна бу курдук Владимир Владимирович баара буоллар билигин наһаа да үөрүө этэ. Арыйаан киирдэ күндү биһиги көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит онон Арыйааны биһиги үөрэ-көтө көрсөбүт. Арыйаан кэргэммэр диэн ааттаах ырыата киирдэ Владимир Литвинов тыллара, Арыйаан уонна Владимир Литвинов дьүрүллэрэ, Эллэй Васильев аранжировката, таҥан оҥоруута. Эҕэрдэ буоллун Арыйаан, Арыйаан дьэ. Аха, кэргэммэр диэн ааттаах ырыата киирдэ. Арыйааны көрөн оттон үгүс биһиги көрөөччүлэрбит көрөн үөрбүт буолуохтаахтар, истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьэ, махтанабын. Дьэ, уонна күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы баран иһэр буоллахпытына, дьэ, иккис ханнык ырыа киирбитэ буолуой? Кэлэр материалтан көрүөххэ. Үтүө киһинэн Иннокентий, эйиэхэ бу үрдэл иккитинчи сүрбэбиэс саха бастыҥ ырыатын бириэмийэтигэр пригласительный Бастакы үрдэлиҥ. Саҕах иккис үрдэлиҥ. Ээ. Иккитинчи үрдэл сыллаахха бастакы ырыабына кыттым, мин ырыам диэн ырыабына кыттыбытым, уонна бу иккис. Вообще такая да? Как это я буду? Эҕэрдэ. Махтал, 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 махтал. Быйыл Үрдэл музыкальный премияҕа киирбит кыттааччыларга биһиги отон бу сахабыт сахабыт ырыатын сэҥээрэн истэр дьоммутугар сэргэбитигэр улахан махталбын тириэх баҕарабын. Эһиги бар буолаҥҥыттан ырыа бар, биһиги оттон үлэлии хамсыһы дьэбит диэбит. Махтал. Үөрэ-көтө бу сыанаҕа Иннокентий Черемкины көрсөбүт. Сахам тыла диэн ааттаах Иннокентий Черемкин, Аман Винокуров тыллара уонна дьүрүллэрэ, Андрей Федоров тэтим таҥан оҥоруута. Иннокентий биһиги эмиэ сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. От ити этэн аһарбытын курдук кини үрдэлгэ иккис киириитэ буолар. Дьэ кэтэһэбит, күүтэбит, баара суоҕа сүүрбэ түөрт эрэ ырыа киирэр. Дьэ аҥаардара киирдилэр, олох аҕыйах ырыа хаалла. Аны билигин дьэ бүгүҥҥү түһүмэххэ ханнык ырыа өссө киирбитин билигин эһиги истээччилэр уонна көрөөччүлэр истиэххит, көрүөххүт. Үтүө сырдына. Ой, здравствуйте. Здравствуйте. Дьэ, бэйиэхэ үрдэлгэ ыҥырыы суруга аҕаллым. Иккиэҥҥитигэр. Мэйиҥ эрэ? Что ли? Бу хаһан хаһан усталды идея кудукча? Бу Баскыһыанньаҕа өрөбүлгэ, прямой эфиргэ, онтон концерды бэйэтэ 94 күнүгэр буолар. Спасибо! Махтал! Биһиги бастакы үрдэлбит буолар. Кэтэһэбит диэн ырыабытын кирдибит. Махтал истээччилэрбитигэр ырыабытын элбэхтэ истибиккитигэр, элбэхтэ хакаастаабыккытыгар. Үрдэл диэн булаана туох диэн истээччи биһирэбилэ диэн булар булаа дии. Уонна үлэлиир айар үлэбит айар үлэбит сыанабыла, түмүгэ. Спасибо. Ити курдук Полина Аргунова уонна Семен Цой үрдэлгэ киирдилэр бастакытын Кэтэһэбин диэн ааттаах ырыаларынан Семен Цой тыллара дьүрүлэ, Евгений Николаев аранжировката, Антон Иванов куолаһы устуута. Эҕэрдэлиибит! Бу үрдэлгэ киирбит ырыалар бары финалистар буолаллар, онон биһиги ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй. Сеп уонуттан билигин төрдүс ырыабытын биһиги билигин кэтэһэбит дьэ ким киирбитэ буолуо дии саныыгытый күндү көрөөччүлэр, истээччилэр дьэрэм. Баһалыста кэлэр материалтан билиэххэ. Театр эстрада кэллибит, билигин биһиги манна үрдэлбитин Василий Дмитриевич туттараттаахпыт. Киирдибит. Хайа, Вася, здорово! Дьэрэ бу үрдэл саха бастыҥ ырыатын бириэмийэтигэр киирбиккинэн сурук аҕаллым эйиэхэ. Дьэ, махтал. Наһаа үчүгэй ырыаны киирдик. Аха. Дьэ, долгуйуу. Ырыабыт билэҕин да олох оҕорор кэрэтин диэн Ала сипсиэрэ тылларыгар Христофор Саввинов мелодиятыгар ырыабыт бу үрдэн национальнай музыкальнай бириэмийэҕэ киириэҕэ диэммит олус эрэнэр күүтэр этибит. Оннуттан бу үөрүүлээх оннун истэммин олуһун үөрдүм, долгуйдум. Оннуттан бу үрдэн национальнай музыкальнай бириэмийэ диэн биһиэхэ бу Хаха иһэригэр хаамый оттон үрдүк таһымнаах күрэх үрдүк таһымнаах бириэмийэ буолар буоллаҕа дии. Ол иһин наһаа үөрдүбүт. Улахан-улахан истээччилэрбэр махтал буолуохтун. Билэҕин до олох олорор кэрэтин эһигин нигитигэр Василий Новоприезжай Зоя Харлампьевалаах сипсиэрэ тыллара Христофор Савинов дьүрүлэ аранжировката уонна таҥан оҥоруута дьон аһааччы Ото тутатына эһигини барыгытын бу финалга киирбиккитинэн эҕэрдэлиибин. Ол эбэтэр эһиги бары бу статуэткалааҕыт сүрбэтүөт ырыалы ылаллар, онтон эһиги тутаҕат наһаа үчүгэй дии. Ото төһө билэҕитий холобур Василий ырыатын истибиккит дуо? Истэн баҕа Хит. Наһаа үчүгэй. Хит. Олох олорор кэрэтин диэн дьэ оннук биһиги девизтээх дьэ олохпутун үөрэ-көтө олоруохпут отон ырыа туһунан кэпсэтэрэ буолбут үрдэлгэ дьэ Василий Иннокентий эн Арыйаан киирэ сылдьыбыккыт дии үрдэлгэ киирэ сылдьыбыккыт оттон Семеннаах Полина дьэ бастакытын киирдилэр дьэ хайдах эбитий эрийбиттэригэр төһө соһуйдугут ити ырыа үрдэлгэ киирэ диэн санааччыгыт то эбэтэр онно улаханнык наадыйбаккыт ту Бастаан туох Ата туох диэн аха наһаа соһуйбуппут олох күүппэтэхпит хайдах даҕаны олох күүппэтэхпит быйыл Бастаан уже маны кииби дьоннору көрдөхпүт те. Аны о дьэ биһи быйыл эмиэ киибэти пылаахтанааппыт онтон эмискэ арай киэһэ хуруйбуттарыгар соһуйа маһыраазы Полина ыттаами киирдибит тур диэбит курдук. Утуйаатыаҥ да Тур хомун диэбит курдук. Аты хин эрдэ петрол иһин туох Бэлэмнэнии бардаай. Бэлэмнэнии түргэн үлүгэрдик олох сып-сап киирэн таххан диэбит. Ото бастакы ырыаҕа эмиэ наһаа үчүгэй дии. Эн тускар эрэ. Дьэ ол кэнниттэн дьэ халгыта диэбит курдук да ырыа. Икки чааһа, сотору үс чааһа бар буолуоҕа. Индиграция кэтэһин диэбит курдук. Аха. Наһаа үчүгэй диэм. Сеп оттон ырыаны кэпсэтэр буоллаххына бу киһи ырыаны хаамай тылыгар эһиги болҕомтотун уураҕатту дьүрүлүгэр ду иккиэннэригэр диэбэккэ биирин таллахха арыйаан туох диэханыгыный? Оттон мен ханахпар оттон матыып буллаҕына туох буллаа дии бэйэтэ кэлэр буллаа дии иэйии. Эн бэйэҥ матыып хуруйаҕын. Хуруйабын аха. Айаҕын. Айабын. Тыбырыабын кэргэммэр диэн ырыабын оннук айбытым. Олор баянынан тыаһатын ыттаҕа дии. Владимир Литвинов ол ырыаны буллаҕына оҕолор хоско оонньуу дьаллар мин буллаҕына гитарабын тутан барамын онно дьэ ырыа туора кэллэ. Оннуттан киһи атаан тутатына манна хоһуйбат гынан баран. Ытыы-тыыбын айдым бырыаны. Онно хайдара атын баты кэллэ. Онно Ол кэргэҥҥэр күүскэ күүстээх тапталгыттан да. Таптал. Оннотон Владимир Литвинов бэйэтэ 89 саастаах этэ буоллаҕа дии. Оны ол кини кини тугугар киирэн хааллым. Бу үйэлээх тапталы билбит киһи холобур кинилэр буоллаҕына Евдокия Егоровналыын үрдээх үчүгэй дьоллоох дьоннор диэн хайыыбын. Уонна бэйэбин кини оннугар туруоран биэрдим. Уонна бэйэм махталбын хайда эрэ кэргэммэр бу ырыа нөҥүө эмиэ биэрбит курдук. Атын оттон тыла буоллаҕына тыл диэн оттон хаамай биһиги баайбыт була сахабыт сирин баайа. Оннотон ол тылларга киирэммин эмиэ хайда эрэ маннык атын ураты туох кэлэн ааһар. Ол моменты хабан ыллаххына дьэ киһи бу ону куоттарымаха наада дии саныыбын сөп. Уонна тылга, ата мин сүрүн тугум болҕомтом тылыгар дии саныыбын. Ата иккиттэн холобур биирэ тыл тыл диэн талабын. Ото иннокентий бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Мин Абыйтан төрүттээхпин. Абыйтан. Абыйтан, аха. Туох диэбиний? Ото Ырыаннан дьарыгырбытын төһөрөт бэйэҥ уопсайынан тугу үлэлиигиний хамныгы? Ото билин үөрэхпин бүтэрбитим бу. Ханныгы? ГРФ, геологоразведочный факультет. Аха, оттон билигин ырыаннан дьарыгыра сылдьабын. Тугунан? Ырыаннан. Аха. Оттон бу ырыаны кэпсээтэххэ, дьигинэ бу ырыаны хуруйбутум иһинэраат да Аха, онтон ол Андрей Гаридем диye аранжировщик бар. Музыка оҥороһуҥҥа ырыа хаддар оҥоруох харман хаддар сайыннарыах диэммин. Онно олдубут, олор оҥор хаҕалааттыбыт, ол кэтэн тугу эрэ тиийбэт эбит диэммит. Кимиэхэ Аман Винокуровка туналхаҥҥа эрийбиппит. Кэлэн көмөлөс, маны хайдара хайаан көрүөххэ диэммит. Онто ити сахам тыла диэн ырыа үчүгэйдик тахсан кэлбитэ. Олох тутатына хөбүлээтиҥ. Хөбүлээн, киирэн. Сэбдьити курдук отон биһиги ырыалары биһиги иккис чааска иккис чааһыгар биһиги ырыалары истэбит. Билигин ырыалары истиэхпит уонна иһитиннэриилэргитин билигин телевизор аллараатыгар нүөмэр тахсыаҕа. Ол онно хоруйаҥҥыт ыйытыылары, баҕа санаалары хоруйуоххутун сөп уонна ырыалар ылланан турдахтарына караоке курдук тыллара таххаллар. Дьонно тылларын көрөҥҥүт эмиэ болҕомтоҕутун ууруоххутун сөп, тэҥҥэ ыллаһыаххытын сөп буолар. Сөп. Билигин биһиэхэ оттон ырыаларбыт хаҕаланыахтара. Бэрт кылгас, угуйук кэнниттэн дьаллыахтара. Онно эһиги эмиэ ыйытыыларгытын биэрэ тураарыҥ. Хайаан даҕаны бу биһиги манна олороммут эрэ ити угуйук кэмигэр биһиги бары көрүөхпүт. Оннуттан ити эһиги ыйыппыт илдьиттэргит барда манна телевизор аллараатыгар маннык таххан иһиэхтэрэ. Ону бартын көрүөхпүт. Ото билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт. Аан бастакыннан биһиэхэ Василий Новоприезжий арыйыаҕа билэҕин олох олорор кэрэтин диэн ырыатынан. Үрдэл. Бу орто дойдуга анаанан кэлэҥҥин билэҕин дуо олох олорор кэрэтин киһи диэн аккын сиэрдээхтик сүгэҥҥин хардылыаҥ дуо чиҥник атаххар тураҥҥын айылҕа уһуктан сир үрдүн симэнэн кэхтибэт тойугун чугударда туойарын чулуу чарылы сүргэни дэгэтэн оҕолуу истиҥник чаҕара үөрэрин билэҕин доо олох олорор кэрэтин бу орто дойдуга олох олорор кэрэтин. Василий Новоприезжий киһи бурыаны истэ олорон олох олох олорор ханаата күүһүрэр кэлэҥҥин олорор Вася хатыран наһаа үчүгэй хайдаҕай? Наһаа үчүгэй. Оһуобай. Манна элдьит бөҕөтө кэлэ оҕуста Василийгам Василий Новоприезжий ырыалар куруук ураты астык буолар ситиһиини диэн хуруйаллар. Бырааппытын Васяны үрдэлгэ киирбитинэн эҕэрдэлиибит. Вася кытаат кыайыыны эҕэрдэни кытта Чурапчы Төлөйүттэн Смирниковтар Савиннар аймахтарын эйиэхэ илдьиттэрин ыыталлар дьа. Аха. Ырыаны то билиэхпитин баҕарабыт. Дьэ чөйдүк хайдах бу ырыа эйиэхэ кэллэ? Бу ырыа буоллаҕына туһунан кэпсиир буоллаххына, бу ырыаны Зоя Харлампьева Алаас Сипсиэрэйин поэтесса тылларын хоруйбута. Ону буоллаҕа бу манна НВК-ҕа бэйэтэ эмиэ эмиэ историялаах хап. НВК-ҕа туох поэттар күрэхтэрэ буолбута дии быһаас. Онно кыттарыгар биир түһүмэҕэр хайаан даҕаны хоһоонугар ырыалаах буолуохтаах этэ. Хоһоон суһумугар да? Хоһоон суһумугар аха. Ону буоллаҕына тутатына миэхэ таххар, мен буоллаҕына тутатына Христофорга таххабын, автордаахпын, Христофор Савинов диэн. Ону киниэхэ таххабын, ону тутатына акаастаабакка наһаа үчүгэйдик мелодия хуруйан, аранжировкатын оҥорон, запистаан, сведениялаан буурэ наһаа үчүгэйдик күн сирин көрбүтэ. Наһаа өссө бурыаны кэнсиэккэ Ника били хорга хайаан били ыллаабыт эмиэ. Энырын диэн проект ыллаабыта. Дитя Семен туох диэн санаатын, туох диэн ханалаатын бурыаны истэ олорун. Дэбит отто кэпсэтиэххэ. Бастаан радиоҕа истэн бараммын олох олорор кэрэтин хаддырамандык дьиҥнээхтии хаддырамандык Олох олорор ханаа күүһүрэр да. Олох ол дұрыс олорохпун баҕабытым олоҕу. Киси үчү баатык табыллыбыт эрэ настроениетен барыта бериллибит. Туох да инструмент улахан буотах, кыра буотах, мандык короче наһаа үчүгэй табыллыбыт эрэ эҕэрдэлиибин. Махтанабын. Үчүгэй. Аха. Аха, эҕэрдэ бөҕөтө манна киирэ турар, ырыалары истэр көрөр үчүгэйин диэн хуруйаллар. Сеп оттон Василий эмиэ бэйэҥ тускунан кылгастык көрөөччүлэргэ ханатаҥҥын кэпсээрэ. Билигин эстрада театрыгар үлэлии сылдьаҕын да? Аха, билигин эстрада театрыгар үлэлии сылдьабын. Бу бу быйыл киирбитим. Быйыл киирэммин наһаа үчүгэй үлэлии хамсыы сылдьабын. Аны миэхэ оттон бу театрга үлэлиирим эмиэ бэйэбэр интэриэһинэй, холонуу буолар, хаҥа хаҥа хаҥаны арыйыы буолар. Били араас спектакльдарга, мюзиклларга киирэн бэйэтин артыыс курдук, артыыс курдук үлэлээн, артыыс курдук бэйэбин бэйэбэр наһаа интэриэһинэй, хаҥар ыйыылар буолаллар. Аха. Уус Алдантан төрүттээххин? Мин бэйэм Уус Алдан төрүттээхпин, аха. Уус Алдан улууһуттан, Тумуу сэлиэнньиттэн төрүттээхпин. Аха. Уонна Токуйаар хитимнэригэр көрбүтүм быйыл ыал буолбутуҥ да? Аха, быйыл. Аха, эҕэрдэлиибит, эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ, наһаа үчүгэй. Кэргэҥҥин, кэргэннэммит. Сээп, оттон билигин иккис ырыабытыгар киириэхпит. Бу ырыа эмиэ дьэ хит. Радиобытыгар истээччилэр Семен Цой уонна Полина Аргунова ырыаларын туруоруҥ эрэ дии куруук көрдөһөллөр эрийэн кэлэннэр. Онон то билигин баһаалыста сыанаҕа ыҥырабыт Полина Аргунова уонна Семен Цой ырыаларын аата Кэтэһэбин диэн. Дьэрэ истиэххэ уонна көрүөххэ. Күөх халлаанынан былыттар Суһуохпун ыһар сүрүнтэн Эн күлэргиттэн үөрэбин Утары көрөргүн кэтэһэбин Тыллыбыт хатыҥ анныгар Ыллым суруйбут ырыабын Эн күлэргиттэн үөрэбин Утары көрөргүн кэтэһэбин Күһүҥҥү киэһэ доҕоттор Полина Аргунова уонна Семен Цой Кэтэһэбин. Семен Цой тыллара уонна дьүрүлэ Евгений Николаев аранжировката онта уонна Антон Иванов куолаһы устуута. Биһиэхэ манна дьэлдьит бөҕөтө кэллэ. Полина уонна Семен ханна үөрэнэллэри, үлэһиттэр Дубаси наһаа да үчүгэй ырыаны айбыт дииллэр. Полиналаах Семен ханна эми кэргэнниилэр дуо диэн ыйыппыттар. Семен Цойга привет үрдүк ситиһиилэри от одногруппников диэн хуруйаллар. Кытаатыҥ ырыаларгыт барыта хиттар диэн хуруйаллар. Махтал, хашырыллар. Биһиги ыал буолбатахпыт, биһиги бииргэ үөрэммит одноклассниктар буолабыт. Мэн хаалас төхтүрүттэн. Жабыт үлэһиттербит, мин мэн хаалас төхтүрүөр олоробун, библиотекарынан үлэлиибин. Олох аңар ыйылар. Семен медбрат. Семен мут олох аңарбап. Семен буллаана медбрат. Брас, аха. Брас бутах медбрат. Медбрат, аха, медицина игете буллаа Онуттан өссө таһарабыт тетигитти тинник үһүс чааһа баран иһэр бу. Бар, ха. Үһүс чаас обязательно тох барты үһүс таах буола диye курдук. Онна бэһис класстан быһа мандык музыкальный школа жиппут Полиналын. Онна бастыгыр аяр бар булаана. Кимиэхэ харыйахпын харазы Полина харуйдаам ди. Давай лыка лыка. Онон ник таблан хаалы короче наһаа сүрдүк. Аны бэйэҥ наһаа сүрдүк ырыа айар эбиккин дьэ бу ырыа тылларын уонна дьүрүлүн бэйэҥ ай хайдах киирэрий итинник? Амбыстан туран дьүрүл киирэр миэхэ. Гитаранан олоробун, онно диктофонун устабын бастан дьүрүлүн. Умнан кэбиһиэм диэмэн хатыл. Аха, наһаа үчүгэй диктофонун айбыттара. Былыр эбит олла унуутум ыраах буолта. Ону истэм хыдьама маннык ырыа ол дьүрүл настроениетын истэммин ханнык тыллар кирэхтэрин сөбүй, ханнык настроение бастарын диэн маннык Эйибин онна тылларын дьоннук постепенно хуруйан хагаллыбын чай үстүү үн тылынан эбэбин хэп. Оны билбет тылларбын хаазы Полинаға хуруябын. Туох тен тылла би хаби синонима кимнен болар эни өгүлдүген подсказкалар үчөдүк бафлам сахалы тылы билер эрэрибин кынаман Игер кийдэх Енен кийде ырахан багай аны бу кыс мехын аркымылыхыр. Аха, олата иккен наһаа шөйдүк тандем болаңы түлелиһи боллаққытчы. Сәбже билигин өссө ырыалары ме салгы истиэхпит күндү көрөөччүлэр бит истээччилэр бит билигин кылгас угуйукка барыахпыт бэт сотору кэминэн ол кэнниттэн биһиги хайаан даҕаны көрсүөхпүт дьэ онно биһиги Арианнаах Иннокентий Чуромкинча кэтэһэ долгуйа олороллор. Аха, кинилэр ырыаларын истиэхпит. Онно илдьиттэргитиэр барта манна кэлэ тураллар дьэ ааҕабыт биһиги ыллыы турдахтарына бартын көрө олоробут. Барытын атан эһиги ыйытыыларгытын биэрэн иһиэхпит. Угуйукка бардыбыт. Үрдэл. Мин ырыабын, ыллыбын, эйиэхэ эрэ анаммын, бу дьол үөрүү ырыатын, таптал истиҥ тылларын. Үүнэр күлүм иэйитэ, истиҥ таптал имэҥэ, олох дьолун үөрүүтүн, эн миэхэ бэлэхтэтин, тапталлаах кэргэниэн, эн истиий. Мин ырыам тылларын эн истиий. Истиҥник иэйэрбин ырыабар, тапталлаах кэргэниэн эн истиий. Маннык кэрэ тапталы дьылҕа миэхэ анаабыт, түөрэхпитин олордон арчылабыт алҕабыт. Олохпутун салгыахтара оҕолорбут, сиэннэрбит, кэнчэрибит тэниэҕэ, удьоруһу туруоҕа, тапталлаах кэргэниэн. Эн буолаҕын доҕорум, үйэлээх тапталы билэн, эрэллээх кэргэним. Мин ырыабын ыллыыбын, эйиэхэ эрэ анаммын. Бу дьол үөрүү ырыатын, таптал истиҥ тылларын, тапталлаах кэргэним эн истиий. Мин ырыам тылларын эн истиий. Истиҥник иэйэрбин ырыабар, тапталлаах кэргэним эн истиий. Арыйаан кэргэммэр диэн ааттаах ырыатын биһиги иһиттибит. Отон кэргэммэр диэн ааттаах маннык ырыалар элбии турдуннар, кэргэҥҥэ аналлаах ырыаны истэр туннаха үчүгэй истиҥ иэйиилээх ырыа буолла. Ырыаҥ туһунан биһиэхэ кэпсээбитиҥ дии. Маныаха буоллаҕына наһаа элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Илдьиттэр оттон дьон ыыппытын ааҕабын. Арыйаан олох астык куоластаах, ыллыыр ырыалара барыта бааллар, олох аттыбар олордон эрэ ыллатыам да ыллатыам этэ. Үрдүк ситиһиилэри диэн суруйаллар. Кэргэнин туһунан ырыата наһаа үчүгэй диэбиттэр. Арыйаан ырыата үчүгэйин, Арыйаан ырыата оһуоба ийэ күнүнэн бэлэх оҥордо, махтал ситиһиини диэбиттэр. Аха, Арыйаан эмиэ маладьыас диэбиттэр. Уонна бу Семеҥҥа ыыппыттарын этиэм. Кини көннөрү ырыаһыт ырыа айааччы буолбатах, кини наһаа элбэх киһини быыһыыр үлэлээх, улахан махтал буоллун диэн суруйаллар. Чэйти кирдик. Билигин буоллаҕына биһиэсик ырыабытын эмиэ истэн кэбиһиэххэйиҥ дии өр туппаккабыт. Иннокентий Черемкин «Сахам тыла» диэн ааттаах ырыатын билигин биһиги истиэхпит, дьэ ол кэнниттэн угуйукка диэри кэпсэтиэхпит. Пожалуйста, Иннокентий Черемкин «Сахам тыла» диэн ааттаах ырыа. Буорто дойдуга саха буолан сандааран, киһи буолан килбэйэн, уруйдаан айхаллаан олоруохпут. Кутуллаах турар ырыам тыла, өрө күөрэйдэ кыыматы. Турук хайам үрдүнэн тоҕуоруһан көтөллөр арайым дьонноро алгыс күүһүн иҥэрэннэр өбүгэбит күүстэригэр үҥэнэрдээхпит. Өбүгэм билиитэ, сахалыы иитиитэ, быстыбат ситимэ, тымырбат иҥмитэ, ол кэнтэн миэхэҕэ, тэбиэҕэ сүрэхпэр, уһуктар сахам тыла, Уранус батыба, Уранус батыба, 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 Уранус батыба, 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 батыба. Хоту сир дойдубут, күөҕүнэн хойдубут, халлааныҥы тупсубут, куппун иэйэ туппут устар өбүгэ ханнаах, күн күһүнэн тыыннаах, эрэллээх сарсыҥҥылаах, саха омук диэн аттаах, айар хоһоонум миэнэ, аарыма кустук буолан бүрүүнэ, уйаҕас тыылым, уйулҕата миэхэ, түөспэр уот, күүспэр уот, өбүгэм билиитэ, сахалыы иитиитэ, быстыбат ситимэ, тымырбат иҥмитэ, ол кэнтэн миэхэҕэ, тэбиэҕэ сүрэхпэр, уһуктар сахам тыла, Уранус батыба, Уранус батыба, батыба, Черемкин наһаа хаха тылын туһунан дьэ күүстээх ырыа тахсыбыт, ити курдугата саҥа тахсыбыт ырыалар буолаллар буоллаҕа дии. Бу ырыалар 2024, 2025 ыһыллаахха тахсыбыт ырыалар буолаллар. Үөрэнээччибин Кешаны үрдэлгэ киирбитинэн эҕэрдэлиибин, ырыатын радиоҕа элбэхтик истэбин диэн Анна Петровна эйиэхэ ыытар. Привет, Анна Петровна. Абый уолаттара ырыаһыттарын Василий Спиридонов уонна Кеша уол наһаа үчүгэй диэн суруйан ыыталлар. Кешаны дьэ выпускникпытыгар Кешаҕа үрдүк ситиһиини өссө да сайда үүнэ тур, кытыспы кит СВФУ диэн суруйаллар. Сеп, жоттон бу олорор биһиги ырыаһыттарбытыттан эйгэлэринэн буллаҕынан ырыаҕа ырыа өттүнэн үлэлии сылдьаллар Василий уонна Иннокентий. Онтон биһи Семен Семен боллаҕына медбрат иделэх онно үлэлии сылдьар, эн библиотекабын диэтиҥ, эн булаханна үлэлиретигини. Мен самозанятыйбын, онно манна ведущайдыбын. Эйгэ жегерген алар. Ото спортивный тухха. Отон onun бүппүтүм. Идэбинен улах охпун диye куду пока тоқтаудым. Аха, сеп. Оттон ара эһиги уолаттар ырыа читинен болбакка туох идетигер хадыр бассы тигити ырыа болбатага боллаккатын холобур библиотекар олорор, медбрат олорор, онно спортсмен де. Онтон үөрэ мәтінен бар бупулум эте. Айана ханнык диэтиң этэй? Горный инженер диэн графыга. Ага. Вахтовик. Вахтовик тем это. Вахтовик эте. Ага. Мен боллағына тох культура кетер үхин берили болам эте. Үөраган боллағына колледж культура она кийини битер бидим. Өрүт культура хаат. О, түтүнөн барам эте. Сәбдети курдук биһиги арас эйгелээх дьон бу творчествоннан эми айырыннан жаргыраллар эми оттон бар буллаға ди. Сәбде ырыалары биһиги хиттибит, Иннокентий керен оттон түмүктүүр курдук хиттибит. Же Иннокентий ырыатын Кеша туох тиһанаатын. Вася. О, наша эрэ болбут. Табылдыбыт. Аранжировката боллун, тыла боллун, арбадаганы терега мен догорум Туналхан камелсипте. Балхин эме бу истә жубудум. Манны кирәтә хан әрәр, манны рәүләли жабытты. Онан агандалибин кешаны. Ха шөйдө. Аха. Ого шөйрө болбут. Оттон Полина тохтиханатын ырыалары төһө маннык бәгәр чугастык киллер аганы улы. Улаханнык нади баккынды. Эстеби. Шүгәй на шөйрәти. Тахсатын кыта билер йылс тахсута же. Интернет ситиме. Аха, хитимге онна уллана. Таразы билеке хәйгәр халан халами. Улла жыр болан халан. Полинаны Розалина Файрушнаға майгынна табыттен мана хуруйбуттар. Сәп маладжес тен бу нахал багылжыттар мана киреллер хин агым ди жон кахал. Маладжес иннекенти ден хуруйбуттар. Аха же ана арас элбэг илжиттер хуруялар. Отон клип чахагар билеген клип igen устагаттарылар гытыгар хоқты. Тымын сағылым де. Тымын бұл ыры бар, кәргемер ден ыры бар клип тақпын. Сайын барамы тустан кәблеппет, сағыры. Онна ол клип бұлағына аймақтар кыта ұғылбыппыт. Юрий Босиков ұғылбыта. Аймақтар, балталарым, бараттарым ұғылдыбыттара. Сәп. Ото билеген биһиги халгы клип күрәхтәхпит. Ол клип бутын кәлер билеген түһүмәккә көрөкпүт, билеген кылгас тохтобулга барабыт. Үрдэл. Мичэри эн ирдэспэккэ Мичэригин бэлэхтии туруй Сырдыкка суоллору эн суораспакка Сирдигинэн сыдьай бэйэҕэ Толору үөрүү эн аттыгар Санаҕынан эрэ кынаттан Толору үөрүү эн аттыгар Санаҕынан эрэ кынаттан. Тапталы тарҕатары тиэтэппэккэ Тапталынан толору дууһаҕын Үтүмэн үчүгэйи үллэстэккэ Үрдүккэ көтүөххэ үнүөххэ Толору үөрүү эн аттыгар Санаҕынан эрэ кынаттан Толору үөрүү эн аттыгар Санаҕынан эрэ кынаттан Санаҕынан эрэ кынаттан. Василий Николаев үөрүүн эн аттыгар диэн ааттаах бу ырыатыгар клибы көрдүбүт. Клип режиссера биһиэхэ кэллэ Розалия Игнатьева. Үтүө киэһэннэн. Киэһэнэн. Наһаа да үчүгэй клибы көрдүбүт. Оло бэйэтэ киинэ курдук дии. Киинэ курдук биһи халгыы туох буолар диэн киһи көрө олорор уонна уол харизмата сөхтөрдө. Хадара наһаа үчүгэй ырыата даҕаны үчүгэй, бэйэтэ да толороро үчүгэй. Пожалуйста, клип туһунан кэпсээрэ. Эти клип булаҕына иккитин чөрбөккө хылаха дьигин холлубута хэп. Но быйыл хаҥа НВК-га таҕыстаҕа дии. Отон ыппыппыт иккитин чөрбөккө хыллаахха Василий булаҕына бастаан матыып кэлэр хэп. Онтон буолла ити тылларын хоруйарга эмиэ мин тылларым диэбит курдук Василий Николаев буллаҕына ти матыыбын хоруйбута. Онна үчүгэй баайы ырыа буолла хайдаара маннык тохтуохха диэми киинэ курдук көрдүбүт харахпытыгар онна клип устара эппиттиэтим. Мин буоллаҕына айыллаан сынньалаҥ киинин директорынан үлэлиир этим оччолорго. Онтон Василий буоллаҕына режиссер оннаатах эмиэ үлэһитим буолар буолла дии. Эдэр талааннаах бай үлэһит. Ону клиптос тоххо диэн буолла. Ону историябыт аҕаланна диэбит курдук, аны билис по сценарию ити туох баар буолуохтаах, дьиэ кыыла баар буолуохтаах. Коска ил ыт диэн хайааппыт сөп. Ону дьэ көрдөөтүбүт. Күллээх баайы тохтоох, аны били арай администрацияга маны дьоннортон группа ватсапка били тугу таҕан булла дии. Ханна кыыл быраҕыллыбыт эбэтэр ким уластар дойн диэбит курдук ону биир кыыс суруйда. Манна подъездпытыгар маннык коска оҕото барахпыттар диэн, ыттар тырытытыппыттар диэн. Өһөр ити дьиҥнээхтии ранениялаах коска диэбит курдук сөп. Аха. Онно барамыт тиийдибит, ыллыбыт, ол косканы чөбаатык уһулунна диэбит курдук. Атын диги чөбаатык табыллан. Билигин ол коска ханна? Аны буллаҕына, ол косканы буллаҕына били ханнар гыныктаах булахпыт дии. Аха, долгуйдубут сөп, биһиме долгуйдубут. Аны булла билири таһардыбыт. Клипке уже клиппин хүрәхтәтибит, хаятыбыт диэбит курдук сөп. Онно буллаҕына неделя курдук хүдьүбүтэ айылламмыт иһигэр. Били ищем хозяина диэбит курдук булла дии. Ана үчүгэй баайтык биир уол кэлэн түргэн маатык ылан барбыта. Онно баччааҥҥа диэри тон ол коскабыт благополучно тыыннаах гынан баран аҥар хараҕа хоох. Барахсан. Ити клипка уһуллан кини олоҕоттон уларыйдаҕа уларыйдаҕа быһанан. Улус коска буллаҕа дии. Аха, олох звезда коска. Аха. Ыллыыр уолу мана дэлби хайаҕаабыттар, клипка ыллыыр уол куолаһа үчүгэй. Кэпсээҥ уол ыллырыаһа туол туһунан. Радиоҕа ырыатын биэрбитэ да? Радиоҕа ырыата баар. Быйыл эмиэ хаҥары бөҕөтө таһарбыта. Тоостынан дэгиттэр талааннаах Василий Николаев. Өлөөнтөн сылдьар Чурапчы улууһугар үлэлии хамсыы олорор. Эргиннээх, оҕолоох билигин Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр звукорежиссерунан үлэлиир. Бу Василийдаах эмиэ табаарыстара, однокурсниктара диэбит курдук. Доҕорум, бигэ өрүмүппүт. Миитин биир курс кырата. Колледж культуры. Хайдаҕай клип? Доҕоруҥ клиба хайдаҕай? Наһаа шей. Станным аай. Отон туох бэйэтэ эмиэ хаһаныр көрдөрбүтэ. Эйиэхэ? Аха, маннык курдук үлэни оҥордубут. Көрөһөн диэн аны. Отон хайабыт наһаа шей. Даливин Василий уонна Чурапчы бадараанын көстөрөн хаачыгы. А, уонна хаман кэлин да. Аха, уонна били уот барбытыгар Чурапчы энерго диэн эрейдилер да. Барта реклама. Он оннуктардаах эбит аха, эти шаурмайын хайыргар да. Аха. Ото Семеннаах Полина Жакелиибы туох диэн көрдүгүт? Наһаа киинэ көрөлөр курдук. Аха. Барта баран иһэр сюжеттаах инди, точой бай. Бүтэһигэр барда үчүгэй буолла быыһаннылар да. Оска быһанна, электрик эми быһанна буолар. Электрик кэлэн наһаа сүдүк уоту холбоон биэрдэ да. Дьиэтигэр адарда. Отон Розалия бэйэҥ клиби устарбытын төһөраатта. Былырыын биһиэхэ үрдэлгэ эмиэ кэлэ Аха, былырыын буоллаҕына Айталина Анисимоваҕа ырыатыгар Күн кыһа диэн клибынан кэлэ Номинация. Аха, клип. Ибэккилэрдээх билэ сытар. Аха, били дьизэннээх еген. Дьизэннээх, аха. Быйыл була киспин номинант боллум, оннуттан хаша үөрэлэх баҕайы үрдэлгэ номинант да болар туох була, дьол була ди. Били профессиональный режиссер им болбатах булах бит так булаанаттан. Оннуттан бэбит Чурапчыга олорон эрэ били улахан туоҕар маннык күстээх оборудованиета инхох булла ди. Но били профессионал һәм бир Эдвард Хомус профессионал оператор, ол иһин бээтэр туох булла ди тугун монтаж туох съемка түтүгэр. Кини бээтэ устарда. Аха, киниэхэ ултарааччыбыннар. Мин убайым ол иһин маннык олох в тандем үллээччибит клиптер устарбытыгар. Ол иһин Ата шөй бай. Онуттан били олорон эрэ һәм бир бэйбит Чурапчыга эдэр талааннаах дьоннору таһаарыахтаахпыт, онно клип болан хаалан хаалара олус наадалаах диһаныбын. Били киһи айар үлэтэ хайдар маннык киинэ курдук аһаанньык болан хааларбытын. Били маны ырыа тахсар, онтон били клиба хоох буллаҕынаттан ырыанан хаалан хаалар дьон, онтон хорох клиптары били хорох ырыалары били киһи клип нөҥүө более хороҕор өйдөөн хаалаҕын дии. Үйэтитэн берем. Аха, үйэтитэн бериген болар буолар. Розалия кэтэһэ олороҥун күөх экраннан ырыалары бартын көрө олордоон ди. Хайдах ырыалар киирбиттэр дии санаатык режиссер хараххынан көрдөххүн. Үчү барылы киирбиттэр дии санаатым. Манна хайдар маннык били бэйэтэ бэйэтиттэн таххар онна осайынан бу кэники кэмнэргэ били саха мин сахабын били саха тыла, саха айылҕата, саха омук күүһэ уоҕа диэн туох тема наһаа күүскэ таҕыста диэн сөп. Онон онтон үөрэбин аҕай. Ачытаха билигин ни улаатан эрэр көлүнэҕэ ол били патриотизм иин наһаа наадалаах. Онон күндү көрөөччүлэр истээччилэр биһи көннөрү манна ырыаны эрэһиэхэ иһитиннэри көрдөрө олорбоппут. Биһиги саха тылын эмиэ сайыннара олоробут. Оннук. Оҕолор эдэр чахчы оннук ээ. Ырыаны истэ сылдьаннар эһиги ырыаларгытын истэр буолуохтарына хахалыы тылы кинилэр онтон билиэхтэрин сөп буолар буллахтара дии. Аха. Себото үрдэлбит биһиэнэ тохсунньу төрдүс күнүгэр буолар. Хатыр бар бириэмэ наһаа түргэн дии. Хасын билигин харыйаларбыт уоттар умайыахтара. Онтон үрдэл буолбута бугара кэлиэҕэ. Хайдах бэлэмнэниэххитий? Холобур, бэлэмнэнии хайдах барыай? Эһи киирэн олордугут, онно хайдах көрөҕүтүй бэйэҕитин? Оттон үҥкүүһүттэрдээх им болар буолуо. Толору Кэргэммэр диэтэххинэ, били кыыс маны тахан кэлэр да. Онну курдук им Оны көрө көрөҕүн ыллыгын. Кэргэҥҥин таһараҕын Кэргэҥҥин таһараҕын. Хайдах буолар да көстөн иһиэ. Оттон хайдар толору залга ыллыыр наһаа үчүгэй буолааччы бу хас биирдии артыыска, хас биирдии ытыс тыаһа күндү буолар. Оннуттан киһи өссө ол кэнтэн айыах тутуох ханаата кэлиэ хайдара бэйэм оннук кэтэһэбин. Оннуттан бу номинация киирбиппиттэн биир бэйэм дьоллоох олоробун. Финалга киирдэҥ Финалга Номинация буолбатах. Ай финалга киирдим. Намнуолааҕын эн статуэтканы кыылах буон олороо. Барылаҕыппыла. Барылаҕы. Хүрбөтү хүрбөтүө тэралыалар. Аны ол билиэти эһиги ыйыттайып буолаат билиэт таҕыста да бүтэн хаалааччы. Ону билиэт бу таҕыста диэн хайаан даҕаны биһи биллэриэхпит. Себоттон Иннокентий үрдэлгэ хайда эн кытта сылдьыбытыҥ дии? Аха. Онно хайдах этэй төһө долгутуулаах? Бастакы кыттаһым долгутуулаах этэ. Аха. Холобур онно бүтүн республика көстөр буллаанньа ол эмиэ холох долгутуулаах этэ. Да буолла хим биир Долгуйуҥ эйиэ хайдах киирэри? Долгуйум. Отон перед выступлением киириэм этим. Халабырыыгын духайыгыны? О, оттон хадары атын ба атмосфера кирен хаалаҕын. Аха, олох атын эйгэҕэ кирен хаалаҕын. Он тоже сценаҕа тахсахпына эмиэ олох айга. Он уже бэйэм турукпар кирэбин диэбит курдук. Аха, сеп. Оттон эн ырыаҕын хайдах гынан хайаары гынаҕын инник хор иин кыммаккын да Мин хор маҕарабын, а? Бу Христофор Савинов бэйэтэ эмиэ оҕолору үөрэтэр. Голос диэн студияға. Олар кэлэн ылла. Ол оҕолор оҕолорун аха кэлэн. НВК архивыгар хаалан хаалар буллаа дии. Хотору хотору оннотон били көрүөхпүт дии хотору кэминэн. Онтон Семеннаах Семен хоҥотун олоҕ аяқты истээр гынныбыт. Дида. Лиминер хаңарабын энда. Кырам аларын дин. Биһи улаанаттан бағаһанабыт тыыннаах доҕоһун тахыппытын бағарабыт. Гитара барабан. Эт куолаһанан буолар онно барда. Вот. Онно спидан тон костюмүсүн тиктерихпитин наада. Та бири бар. На запасе дейт күдүктэ. Сценическай костюм эн долгуяга эн бастыкыгын кыттар боллаан. Мен эме бастыкын кыттабын. Отихин ынаға ыллыһыртаан диэн. Ди? Ынаға ылла хаңар оҕонот сүүс үс бөлөхтөргө барабанчыктыр этиң да. Ыспатах боллахпына ди. Билигин оонньугун. Билигин даҕаны оонньуугун. Наһаа үчүгэй. Себотто биэриибит түмүктэнэр тиийэн кэлбит эбит өссө даҕаны кэпсэтэ олоруохпут. Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит өрөбүл күҥҥүтүн биһини кытары тэҥҥэ бириэмэ атаарбыккытыгар махтанабыт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, олох ыалдьымаҥ, доруобай буолуҥ. Өссө биир нэдиэлэннэн көрсүөхпүт. Эҕэрдэ!